125A amendment bill jari jari khe chalu ma khainai. 390 Tripura accord khaimani jari jari khe chalu ma khainai. Ma rwnai. Hai khe choba kotor cholinai. Hai khe choba kotor cholinai. Kendra Sarkar bai jere Tripura accord khaimani jari jari khe implement. Dakti dakti khe village committee chongmari ma khainai. Dakti dakti khe village committee chongmari ma khainai. Hai khe choba kotor cholinai. Hai khe choba kotor cholinai. Kotor ADC ni yaphao Songbidan ni tai 2 tai 3 mo dara no bo bastobayon khainani. 2 number, dakti dakti ADC elakani village committee chongmari ma khlainai. 3 number, 125 number Songbidan songsodhon khlaiwi taratari ADC ni yaphao teibo kwbang rangni power. Hai khe choba kotor cholinai. Cholinai. 25 amendment bill jari jari khe chalu ma khainai. 125 amendment bill jari jari khe chalu ma khainai. Kendra Sarkar bai chukti ba khaimani jari jari khe implement ma khainai. Kendra Sarkar bai agreement chukti khaimani jari jari khe implement chukti ma khainai. Dakti dakti khe village committee chongmari ma khainai. Hai khe choba kotor cholinai. Immediately VC election introduce ma khainai. Immediately Tiprasa Accord implement ma khainai. Hai khe choba kotor cholikha. Dakti dakti khe village committee chongmari ma khainai. Dakti dakti khe village committee chongmari ma khainai. Hai khe choba kotor cholikha. Hai khe choba kotor cholinai. Kendra Sarkar bai je Tripura accord khaimani jari jari khe chalu ma khainai. Hai khe choba kotor cholikha. Kendra Sarkar bai Tripura accord khaimani jari jari khe chalu ma khainai. Kendra Sarkar bai Tripura accord khaimani jari jari khe chalu ma khainai. Hai khe choba kotor cholikha. Hai khe choba kotor cholikha. Kendra Sarkar bai je Tripura accord khaimani jari jari khe chalu. Hai khe choba kotor cholikha. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ayuk lokthun! Bubagra ayuk lokthun! Bubagra ayuk lokthun! Tiprasa ayuk lokthun! Lokthun! Tiprasa ayuk lokthun! Tinini block deputation o dole dole phaibai de. Tinini block deputation o dole dole phaibai de. Dakti dakti khe village committee chongmari ma khainai. Dakti dakti khe village committee chongmari ma khainai. Hai khe choba kotor cholinai. Hai khe choba kotor cholinai. ADC ni yaphao kwbang khomota ma rwnai. ADC ni yaphao kwbang khomota ma rwnai. Hai khe choba kotor cholinai. Hai khe choba kotor cholikhe. Tripura Accord no jari jari khe chalu ma khainai. Kendra Sarkar bai chukti khe Tripura Accord no jari jari khe chalu ma khainai. YTF long live. Hai khe choba kotor cholikha. Hai khe choba kotor cholikha. ADC ni yaphao kwbang khomota ma rwnai. ADC ni yaphao kwbang khomota ma rwnai. 125 amendment bill no jari jari khe chalu ma khainai. Hai khe choba kotor cholikha. ADC ni yaphao hani power ma rwnai. Hai khe choba kotor cholikha. Hai khe long. Ready. Tini block o kaisa deputation rwkha. Through block BDO ni simi chwng honorable chini Rajyapal no chwng kaisa deputation rwkha. Deputation rwmani wngkha chini mul mudda tini ni tinta samungno twiwi. Chwng aswk bosor wngkha chini je VC election khlaijakya prai 4 bosor pai tongo. Amoni yagulo chwng bai je Tiprasa Accord khaimani amoni implementation tei chini 125 amendment je act no bill swnamwi chwngno dati dati chini Tripura haste chini Tiprasani bagwi kaham puilani bwsakni je thinangni bagwi je nangkukmani amo hai ni bagwi chwng tini oro deputation ma rwkha. Deputation rwthini ang logi phai sokphaijak ani block TWF ni block president, borok mwnangjak Amrita, ani ex president Mandai block ni, central ni vice president, Dara Jomu, chini sub zonal chairman, Ojit ex YTF president, tei chini secretary district ni, chwng oro phailaikha, asto jona chwng delegates oro phaiwi chwng tini chini additional BDO no, BDO tini bini alka samung tongma bagwi bo tongmaliya, haiphano chwng additional BDO no chwng tini chini je memorandum, je chini tinta dabi no twi chwng ma rwlai. Tei asa khlaio bo omono dati dati no chini governor rohorano, tei governor state central government no rohornai, tei central government chini je naharmung, chini je manthai sokthai no bo dati no fulfill khai hinwi chwng poito khlaiwi chwng tini oro ripaidrop sokphaijak. Tini ni salo bo bo thaio khlaijagwi tongo mai. Omo sara Tripura, o sudu Mandai block committee simi ya, sara Tripura o rwi tongo. Bubagrani dagimung bai sara Tripura o chwng tini block deputation rwi tongo. Sara block o, sara Tripura ni block. Bo jagani simi bwswk jora kamo rally? Chwng tini rally khlaikha Old Mandai ni siming, school thumnokla ni siming, yango Gurmani Stadium, Gurmani Stadium chwng tisa block jora chwng himbodo khlaikha prai 3.5 theke 4 kilometer chwng himbodo khlaikha. Chini logi prai wngya hamani no 1200-1300 luku chini supporters, Tipra Mothano hamjaknai, chini thinangno hamjaknai, chini manthaino hamjaknai je himbodo khainai, bura hoite, chwrai hoite, bwrwichwk hoite jotono phaikha o satung kutungma phano borok chwngno logi rwmani bagwi bono paiphlai hambai. Amo khe ki Mandai area ni simi naga? Sudu Mandai block, sudu Mandai block ni block committee simi oro khlaijak. Tini khlaijak. Hambai. TWF, TISF, TCF, TEF, joto Bubagrani netritwe je songothon tongnai, Tipra Motha rajnitigoto bhabe siddhanto khlaijak. Tini 14 tarik November sara Tripura rajyo ekei somoy, ekei dino chwng block ni bisingtwi, wngya khaiba SDM ni bisingtwi, hasteni borom gwnang hastepha Rajyapal ni yago kaitham demand no twiwi chwng memorandum tabuk rwi tonglaio, kunu kunu jaga paikha, tabuk manlaiyo bo chwng paithaktwi. Mo kaitham demand ni bisingo amchi swkang kok salangnai salangkha. Oro kunu borokni concern kwrwi. BDO Mandai, BDO Hejamara, BDO Jirania, BDO nini oro Belbari, block adhikari ni oro kunu power kwrwi. Mono implement khainani. Very true. Sudu bini yaktwi borom gwnang Rajyapal no chwng memorandum yapharkha, ebong oro chini President Bikash Rangkhol ni bo signature tongo, oro chini Bubagra ni bo signature tongo, sara Tripura ni protyekta block twi chwng rohor tongo. Number one, dakti dakti Tipra Accord obono mukthang ma khlainai. Number two, village committee chongmani lerwi tongkha. Uanama singcha, chwng tabuk BJP IPFT jot sorkaro Tipra Motha o sharing, no doubt, kintu chwng doliyo goto bhabe jot sorkarno ma saka, dakti dakti village committee chongmani khlainani wngthung. Thasingbo chini swkang chini swkang kok salangkha chini West District TWF ni President borom gwnangjwk Gitarani Debbarma, 125th Constitution Amendment khlaiwi dakti dakti ADC ni yaphango kwbangma power, 60 ta Bidhan Sabha asonni bisingo 25 ta Bidhan Sabha chini bagwi reservation mana rwnai, ADC elakani land power, direct funding, more money, kwbangma rang, kwbangma prosasonik khomota soho 125 tomo songbidhan songsodhon khaidi hinwi Kendro Sarkar tabuk chaitugwi tongo. India o 10 ta ADC, Tripura o kaisa, Mizoram o kwnwi, oro Meghalaya o tinta, Assam o tinta, bo ADC yaphango more power ma rwnai. Bo kok soi, onek borok sao, bubagra bo sao, chwng bo sao, ang bo sanai, Tipra Motha, Greater Tipraland, Separate Tipraland chwng kono jagao yakarwi hwnyakho. Chwng Tipraland narwgwi chini basic demand, chini core demand, tabukbo separate state, tabukbo chini basic demand, core demand, Greater Tipraland. Chwng jokhon thangnai talo oro puila Tripura Accord wngmani pore Tripura Sarkarni khoroknwi protinidhi, Tipra Mothani khoroknwi protinidhi, tai Bharat Sarkarni Swarashtra Doptorni khoroknwi protinidhi achugwi kok salai phuru, aphuru bo sakha chwng memorandum rw phuru Article 2 and 3 Songbidhanni 2 tai 3 dhara bono bo norok bastobayon khainani, mukthang khainani ma chaituknai. Article 2 tamo, Article 3 tamo, Songbidhanni 2 tai 3 dhara separate state, alada rajyo gothon khainani obo bo tongo. Boni bagwi kwbangma chini opposition party rok Tipra Mothano sao, Tipraland yakarkha, Greater Tipraland yakarkha hwnwi samani borok kunu somoyo chini Tipra Mothani netritworokni bukhugo, bubagrani bukhugo chwng Greater Tipraland yakaro hwnwi chwng kunu somoyo sayakho. Jai hok, mo tini chini puila andolon twrwk twrwk chwng bwskango sub division wise movement khlaijaknai, oboni pore state level chwng movement khlaijaknai, movement thangwi tongya, karon ang muchungmano ADC Tripura o chalu wngmabo 49, 49 tomo Songbidhan songsodhon khlaiwi onek borok bujiglak, obo onek kothin. Songbidhan songsodhon khlaiwi chwng Tripura o ADC chalu ma khaikha. Chwng puila jokhon ADC ma rwnai hwnpho, aphuru Tripura hasteo dol sarok ADC nangya hwnkha. Chwng puila jokhon chini ha kochok thangmani buini bwsani yago obono kiphilwi ma rwnai hwnwi chwng andolon khaimani o dabi sanwi aphuru bo chwngno obo manglak hwnkha. Tabuk bo haino kwbangma borok hwnwi tongo manglak. Ulta bongdolo thangwi Tipraland, Tipraland hwnwi chirikhogwi o dabi manglak hwnwi tongo. Obo chini naijyo, boni bagwi sudu kaisa ni samung chini dorkar, obo wngkha thansa. Thansa khai tongkhai tabuk bo mannai. Chwng dhormoni pokhe hani bwsa chwng Tiprasarok kwbangma bul rajniti khailangkha. Otito onek bodol rok refugee agomon chai hwnwi Tripura o refugee punarbasan khlaikha. Onek borok bhumi hinde bhumi dao bo slogan khaiwi chini Tripura elaka o chini chama khlainai tini hakchal sampani phainai Belbari block o deputation wngwi tongo. Oro Jirania block o bo khakjak kha. Chini Mandai block ni Lokhipur, Purbo Noabadi, Ramchandra Nagar, Dakshin Ramchandra Nagar, ayang part Mandai block o kaijak, kaijak, Lakhinagar village bo, Lephuno block o. abo wngwi tongo. Hwnkhe ba borok bakjak kha, Lephunga baksa, Hejamara baksa, Mandai-o baksa, Jirania baksa, oroni Belbari baksa. Nono already saimano, Mandai block kaisa, Jirania block kaisa tongmani, tini Jirania block no swlaiwi kaibwswk block wngkha, Belbari block achaikha, Mandai block achaikha, Old Agartala Matabari block achaikha, block achukna achukna se tongo, haiphano chini andolon thamokya. Bwswk borok bangkha, obo kokya. Tini ni Rajya Sarkar o chwng Mananiya Mukhyamantri no sakha, dakti dakti village committee chongmani ma khainai. Oboni pore bo chwng bekar somosya, Tripura hasteo matro 1988 sal theke 1993 sal, mo 5 bochor Sudhir Majumdar ni netritwe jot sorkar somoyo special recruitment drive theke Tripura rajyoni 5 bochoro 17,500 Tiprasa bekar rokno chwng chakri rwkha. Oboni pore kono sorkar special recruitment drive khaiya kho. O dino chwng 6 tarik November Tipra Mothani President Riteram Bong, chini Chairman Bubagra Maharaj, ang sohokai Mukhyamantri no malaiwi, ang Mukhyamantri no Chairman Council hisabe onurodh khlaikha, Mananiya Mukhyamantri Mahoday, nwng rajyoni rajniti kendro bindu, nwng prashasonni bokhorok, ami apnake onurodh korchi, Tripura rajyo je backlog tongmani, ST, SC backlog, ei somosto backlog shunyo pod obilombe special recruitment drive-er madhyome sei backlog puron korte hobe hinwi saphuru Mananiya Mukhyamantri gosika. Ano sao, apni ekta prostab pathan, ami obossoi dekhbo. Kajei obo chini nango, boni bagwi choba chwng ma khlainai, kwbangma borok kwbangma kok sai tongo. Oro 25 bochor sason khainai tini sadharon bepar Tripura rajyo kisa misa wngkha, tabuk tei dayo tongo. Oro hayungo hayungo chwng tongkha 25 bochorni sason, 2012 salni Jiraniani ghotona, 25 tarik April ni ghotona chwng tongkha, Liton Mobi butharjakmani sandre tabukbo kwthang, saboni sorkarni amalo, saboni sorkarni amalo Julaibari o bazaro amtwi current post khawi ugroponthi phaio hwnwi chini Tiprasarokno current post khawi sal kwthang kwthang bono bui butharkha sabni sorkarni amalo, sabni sorkarni amalo. Sei Khendrani Nor Bograni Harbangni simi kwthwi barlaimang barlaimang Mandai jela thok sabni sorkarni amalo, sabni sorkarni amalo obab kwrwi tong. Saboni sorkarni amalo, nini sorkarni amalo 25,000 backlog tongmani nwng fill up khaina manliya. Nini sorkarni amalo chwng choba khlaiwi 27 jon MBBS porinani sujog bonchona khaina naimani Bamfront sorkarni amalo aphuru bo chwng Anchalik Party choba khlaiwi High Court o thangwi chwng High Court o mananiyo High Court ni bicharpoti rai rwwi chwng 27 jon Tiprasa bwsano Anchalik Party o medical poriwi tabuk doctor khaiwi, doctor pass wngwi tabuk chakri khai tongo. Samo khai Anchalik Party sara 1965 salo Tripura Engineering College wngmani, 2006 salo kendroni Manob Sompod Unnayan Doptorni montri Tripura Engineering College no upgrade khaiwi NIT khlaikha. Aphuru kendro sorkar ain khaikha, sara Bharat borshoni ain onujayi jonojati rok jatiyo storo 7.5% reservation manai. Tripura Engineering College o 65 salni simi 131 jon Tiprasa bwsa engineer pori tongmani, hothat khai 2006 o NIT wngmani pore khaino 31% reservation, 100 o je chwng 31 jon pori tongmani ma pori liya. Bwswk 7.5, 2007 o haino 420 ta seat phaio NIT o. 420 ni bisingo 200 seat ani Tripura rajyoni bagwi, tai 210 ta seat sara Bharat borshoni NIT o All India Engineering Triple Engineer porikha rwwi oro pass khaiwi qualified wngwi borti wngo 210 jon chwng nai naimani 7.5 jona hisab khaikha khe matro 10 jona chini Tiprasa bwsa engineer college o poriwi. Aphuru bo chwng Tripura ni Anchalik Party, aphuru tabuk mananiyo Tripura rajyoni birodhi dolni neta, nwng Tripura ni Tribal Welfare Minister, aphuru norok Bamfront sorkar 50 jon MLA twiwi shoktisali Tripura o Bamfront sorkar tongo. Sei somoyo ekmatro ei anchalik dol Tripura o tongwi Delhi o thangwi Manob Sompod Montri, Prakton Montri tei tabuk Kapil Sibal, Supreme Court ni boristho netritwo ukil, bini oro thangwi chwng, Sonia Gandhi ni oro thangwi chwng memorandum rwwi sakha, norok bontona wngla. Karon ADC elaka o NIT establish, sei jaga o 31% norok manai, mane samani pore chwng andolon khaiwi 2015 salni, 2015 ni 2015 chwng jokhon choba khlaikha haino loge loge NIT o 31% reservation manwi thangkha. Obo chini odhikar, bono bagwino ma uansuknai, jela porishod samnai sabo, nwng ang chwng jotono, mane anchalik party ni slogan sara jela porishod gothon wngya. Khumulwng sabo sram party bagwi simiya, chini mo party Tiprasani party. Tabuk jodi mo Tripura ekon 60 ta Bidhan Sabha ni bisingo 25 ta reserve seat khaijak kha hwnkhe Tiprasani o sabo vote bachanai. Bijoy Rangkhol TNV accord khaiwi Chorilam Bidhan Sabha no reservation khaikha. O Chorilam Bidhan Sabha o Bijoy Rangkhol ni TNV MLA wngya bai. Chorilam Bidhan Sabha o Marxist Communist Party ni party alka phano abo Tiprasa MLA wngo. Tini haino hai 25 jona 60 joni bisingo Bidhan Sabha o MLA khaina bagwi kaitugwi tongo. Obono karibo bo kaisa siri, kaisa step, kebo thaka baidi. Chwng Tipraland no yakarya, Greater Tipraland no chwng yakarya. Obono logi twiwi twrwk twrwk oboni swkang tamo chwng dabi adai khaiman, obo chwng kaitugwi tongo. Aswk wansukthung, hakchal sampani phainai.